President yanchire, mokomochani mokomoeta amo ya kabe. Timose ngomoa more. Ngomoa more? William Ruto otebire ngotoroseria are iga iga a new city. Etown eye ebe the old city eya 200 acres na inche as long as inde ororo nkorosia tore esiti enyaga. Lazima to change. Lazima totige gokoenda chichoo togotumia amato na ebiemba ekiagera bono chichoo chiria nchigotumeka amato ne chitishu chiokora ki? Iga esewer line lazima ete iga. Eka mia mbiri nchire iga iga etisi ng'umbu chikorokwa kari. Obwo noboremo bw'eserekari. Emekora nere ororo karibu etano omo yanachire oboremo rogoro iga. Agaakera epiesa akamotebia, Listen, nyora chimilioni ikomi, gita beka eseng'enge kare, monto mosacha atache kare ime. Buna togokwana iga moche morore the whole 200 acres yasiekirwe. Oborimo boria nonya ninche naye ngotaka onye ndi naye omobe tinaye nkoenda na chieka isano timbwati borimo iga iga momanyete ng'a timbwati borimo etown eye. Tari ng'a nainche tintageti oborimo ase nkomenya etown nainche ne egavana kwani ngonsinya yaye nkokoria oborimo obo. Lakini ekero nkoboria inki mambia abana baino narari narari bakonyora bakobera. President monkonye inwe mwabakire maziwa monto after president yagitire egento keria ekiagera omoro natebetigwe ekero agitire oborimo boria monto taiyo nimba ninde ororo nonye tingio ora orabuete ora okogoro korabe egari. Eh? Igo Ngotaete torosie esiti aria. Igo nainwe inwe lasima monkonye. Aria lasima esiti ekore ki? Ebe. Mogwancha boigo? Ingokia abanto bande. Abasacha baria ninwe mokoratenena etown tiga mbaborie, enkorara amaruto? Abang'ina kira. Abasacha baria nkorara mororo rituko erimo? Eh, ng'isanekie abanto bande emioyo yabo. Ebinto ebi nakwanire it's close to 5 billion Kenya shillings. 5 billion. Nonya naye ngokora enchera ende yonsi naye nkonyabesigia okora ebinto ebi. Omweshimiwa okorokwa Ibrahim Ongubo orwanire esegi y'oborimo obo, emekora yamobwatire. Bono korwa batenenie, nyigwete ching'ago inachio chimenyete orosana roria moino. Natebirie omweshimiwa ongo bono ki kachonjo tiga totare naye bagokobwata ngokorusia. Nabo natebete bakobwata ongo nonde nere nkobeka ebondi. Aiga we are closing it over for etown ekoba moyo.